Kardom jirpi jirpo atum. Pini ke bari chevang jo. Lasi dak netum abari along kopipi asonsi do ma, nangpaklang ponpo. Lasi nangtum tame nanglangdun tha, netum bari along kopipi asonsi do ma, pen kopi ahormu si kedo ma, kopipi asonsi ke-e karche ma, laso ahormu nanglangdun tha. Lapen nangtum tame, lahai ahormu e tame, pine kove do, sa do, phinu do, lasi lahai ahormu nangpaklang ponpo, nanglangdun tha. Lahenlo, netum abari along. Ladak kove penang ke arve kompik. Amatsi nonpu tame arve jangjelang. Non March achiklo anlo, sitame arve abang kejang komphek amatsi. Sa pen dak kachingjok der chelo penang abang ke. Non hi chingjok barbar avelang jo. Lasi April si-on pen lo putangte lahai sa tame ave mepo. Lahai abang kove rong lo jo. Latum nonsi ke-e lang. Prai 3 years bosi dolang lahai kove rong tame. Lasi 7 years bak philo putangte lahai kove tame lik longpo. Lake sa rong lo, lake non amatsi chuning ningkan kethom bak si dolang ta rong bihek hak lang. Apotsi product kelong tame komhek lang. Lasi mo rong ningkan throksi na ke bak lo pute product kelong tame ongmuchotpo lahai ta. Lasi lahai kove rong ke. Lahenlo kove rong pini abang ke. Lapen lapu nathu ahin abang ke. Lapu abang ke non hesi ke-e lang, sa tame lake chuning si ke-e lang. Apotsi sa rong tame bihek hak lang jo. Lake 1 year si dolang ho, chuning si ke-e lang. Lapen kove rong ta labang ke 2 years bak si dolang ho, non si ke-e lang. Apotsi arong bihek hak hak lang. Lapen ke penang ke arve tame kompik amatsi, nonpu tame la-an chingjok parpelang, kove rong pini sa rong pini sita. Lahenlo jo. Lahenlo. Lapen labang ke thekek pusi kipu ho. Thekek arong lo lake. Athe lahai henlo jo. Athe ta ahan ketun chomepik. Thengbon ahan niyom ason. Lake thekek arong lo. Athe lo lake. Chomesen lata. Lapen labang ke ingki an pusi kipu ho. Ingki aphan an piji aphan lake. Ki pangrengpo. An pipo lake. Lapen labang ke phinu arong lo. Lapen ke bari arai along isi langroi dot do. Lake, laso langroi amen ke daihuri aroi. Daihuri alangroi do lake. Alang chethengpik jo, alang chinglu mepik. Chinglu tame chinglu mepik, alang chethengpik an jo. Lake daihuri alangroi lo. Alang chethengpik jo. Lake bari arai alongsi langroi ta dolo. Lahenlo. Lahenlo bari abang ke. Non ma ke kove ke product longlelang. 3 years bak si dolang edet aphi pen. Lasi mo 7, 8 years bak lo putangte lahai kove tame product longpo. Lahenlo jo. Lahenlo. Lahenlo netum bari along kopi asonsi kedo ma, kopi asonsi ke-e ma. La netum tame nangthek longlo. Lahenlo jo. Lasi nangtum tame eji pute e tame, kove pen eta, sa pen eta. Mama ke sa tame product kelong komhek lang, arong bihek hak lang, unha si ke-e lang. Lapen kove abang non product long longlelang, jor longlelang, athe athe dolang pusi mo 7 and 8 years bak lo putangte la kove tame athe longpo. Non ma ke kove athe longlelang, tame sa abang ke asap sap product longlo, tame la-an mature o kalidelang pusi non ma ke product long tame komhek lang. Lahenlo, itum. Nalbari along a-view lo. Lahai henlo jo. Hala abang ke mendu lo. Mendu tame lapusi pini lang non make product kelong ta komhek lang masi chikim thekthedetlo. Mo kesang adim mesen tame mo chikim ponpo. Lahai henlo jo. Lasi nangtum kadokave video kelang kecheng kelang thor pu tame nangtum aphan kero pi parpiklo ning aklong pen. Si kadokave aphan tame kardom pejorlo.